Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Good morning. Madzuka bwanji konse kumene inuyo muli. Ndinakuwuzani nkhani yokhuza ndi Jomo, right? Kona zoti sometimes it's a language, it's a culture. Huh? Ndi kachikhalidwe kakumene koko kumene kamakhalira ndi ama akadziwa zoti kachikhalidwe kati kapanga handle motani. So ndimaona mkulu wina wake amakonda, anamangidwako, so amakonda kulongosola za kundende mmene kumakhalira chancha ndi waku Blantyre. Amazilongosola bwino kwambiri anthu amene. So anafunsidwa kuti kudango nkhani yokhuza za Jomo zicha simukankhula bwanji. Ndi ndifuna ndimumvetsere mmene wayankhulira, you understand, mmene wayankhulira amene pa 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 munthu amaona kuti actually ndikakacha kana ndikachikhalira kana kamene Jomo mujanda amakamvetsa bobo, you understand what I mean? Kuti munthu wakulilongwe apite ku Blantyre, eh? Ndi anthu sakathala nawo bwinobwino. Muzimva zoti ati panali katembo kena kake, eh, ka B13 kaya anakanyenya, anakasungunula sungunula kama amapezekapo ndi apo, you understand? It's ndi ma techniques, ndi ma trick ndithu amene akuma. Tamverani munthu mumvetsa china chakenso. 6 9 6 9 ndakhala uko, mwakhala uko, mukuona 9, ine kuno ndikuona 6. Maganizo anu ndiotani? Thank you so much, Malawi Cameras. Achimwene. Anko. Chifukwa chani simukuyankhulapo pa nkhani pamene ndakwantoka konkono? Okay, nkhani ndiona kuti zinthu zichere zili ngati zokuti zochitika nyumba mwathu zapachiweniweni. Phuma ankolo athu aja nakamera zoonesa kunja chifukwa amene amenyedwa mbamacha ndi chemwe ali pamusipo. Ndiye kuti ndizikanga ndikukulira kulira kukamwa, ndikhala kuti ndikuyambana ndi achemwali, ndikuyambananso ndi achimwene kutunda. Azibale ena achaongolaongola aja ndi aziphwathu ndi azizukulu ndi ena azikulu athu ali pati? Pati. Nkhanize zakhala ngati zoti zapachiweniweni. Ndi zinthu zoti ino zochitika mmuzi mwathu momwe muno, zapachiweniweni pathu. Fa pene pacha kumamva kuti no panali ana amasikini analipo mpacha, panali azimayi analipo mpacha, pale pana amasikini muphatikize pa amuna ndi akazitu. Pompo pali Red Bandani crew imeneyo. Sikuti muone ngati Red Bandani iyo ndi mwina mwake ndi zokudya, yayi. Crew ndi pali Black Bandani ndi crew sole pati pompo ana amadisana so amuzi momwe muno kuti iya ife pange ife nda Black Bandani, iya ife Red Bandani, timayika maseti abwino. Iya kunoko kuli ma artist abwino amayika ma track. Nkhani zake zimakhazi anyamata ndi anyamata. Kuli B13 crew. B13 ndi yakalekale, inaenda anthu olusa so kwambiri. Oti akatalowe pa ground kuti afuna ayimenyemenye Jomo, amachita kwazo kuti amaja ndi azikulu azikulu. Ndi B13 analimbana naye mpaka yasungunuka. Inatha. Amene akungosala ni mamemba mwapo ndi apo kwa mamemba ena anakwatira, Anathawa. ena anathawa, anaona kuti pataoni pa amwene achata akwiya. Ndi mkulu chata ananena kale tili kumaliro kunaya kuti muzi muno ndikumva zoti muli ma crew akumapanga chikhedo choyipa, kumenya ana skulu, kwalanda yodyera, makope ndi machenji awo ena amene akuyenda nawo, zakudya kuti wati azimva kukoma. Komanso iwo omwe onso amakhala mapita ku sukulu, ndalama ziyangu dyera chamba mmuzi. Zimene zindifuna zidani zithe, ndifuna anyamata nonse mukhale khalidwe labwinobwino. Anthu a zinatani zinatha. Ndipo mpachapo pali mabayala akatundu okuba, pali makopi twin amwene, pali katundu uyu tiogula sangapeze kuti andidikire pomwe. Koma ilipo. Osanatolera. Onse anatolera kuapitisa kuti kumene chemwe aja anapezeka ngulu chifukwa china kuti no koko amagulisa mo. Ndi kumakhalanso kufikanso anthu ambiri. Panalinso anthu ena ona kuti no mwana anu athawa, koma mwana anu ndi chigawenga kuti, koma monitor anu a laptop anaba ndani? Ndiye. Ndiye. Apa amata apa makolo amene aja ndikupita nawo kuti Kuti akalangize. Niyo simungaulule kumene wathawira mwana wanu, fani mwana wanu munachita kumbere kumbereka, koma niyo tikuena tikulangizeni cholinga kuti mwana wanu akabwera mukhale naye pansi. Chifukwa mwana wanuyo akana kuti tampeza zimene tikanamupanga ifeyo. Nakhala zina zake. Makolo munakalira kwambiri. Mwaziwa nchifukwa muno kuti amwene aja pomayankhula anthu aja samayankhula mokupsya mtima kapena muone kuti "Eh, BP yakwera," ya. Amachita kuzota kuti kuyankhula ndi azichemwali izo zizukulu. Kukhala kuti pali mistake amamenyana ndi zizukulu zake. And iye uja akuziwa mmene zizukulu zake zanga zilangire. Nchifukwa muno kuti pala anthu ena alandira makofi osalirapo. Anyamata tumene pachamenyedwa atu amwene kuti akafika kuti alifika ku polisi, anthu apolisi atu. Mokuti amayi aja, achemwe aja inankhala ngati bubble gum kuwazozeka mafuta. Komano chifukwa chokuti amabungwe tuma chikuthamanga, even lo ana amene amamenyedwera mmakomo amabungwe munakhala mumavala majeketi kumayenda. Bweza anthu akungozazako kundende kuja. Paipo chapala ana masikini othamangirwa 20 chakuti oti angoalangiza pang'ono ndikuwauza kuti mapange khalidwe ili tifuna litani. Lite. Kumene ana masikini amabera akachoka mtawuni kubwera mmuzimu, amwene aja akuziwa kumene amabisalayo ndi kumene anapeza kuti watu azimayi omwe anapasa makofiwo anawuzanso kuti mama, mbwere tikagwire ntchitoko, ndikuwalipiranso ndalama, sino akagwire ntchito za ulere. Kuchecha kumene kuja kunjanji kuja ana masikini amabisala kuti Kumene kumene kuja anthu akamachoka ku Hajira uku, kaya kuchoka BCN, afuna atuluke Limbe, zamadulira amakhala kuti anaja akuwalandira kuti atabwera ndikayeko. Tibwerekeni mafoni. Tibwerekeni Tokubwezerani mafoni. mawa. Tikubwezerani mukamadusa apa mamawa, si mazulo mukupita mukalowa ndi kukampani salo wagwisa ntchito foni. Mupita ndi ndalama kukampani ngati muzikadya kumandasi bwana. Gulu lake amuna kuti aikawe ilili tilikozi chonje. So nawa Black Bandaniwa cholinga chake sina chopitisa ku polisi kwa amangisa, koma khadi lawo la ma crews ata asiye, chifukwa iwo akuziwa zimene zimapanga ma crew kuchokera kumbiri ya B13 ndi ma crew ena amene analipo nthawi imeneyo. Anthu amapanga to combine. Ndeno mukuona ngati amwene aja munene kuti ati achose umeya amenya mzimayi mwakuti mwakuti, zikhoza khala tizoona chifukwa sinangawo chapanga alakwisa kuti ngati akha ngati aphwanyira mzimayi chaufuluwe. Koma chimene chingachitika nchiona kuti no magulu awo akhala ndi mphamvu zambiri, chifukwa sipazakhala munthu kuti aloze chalo, chifukwa iyo chazaona kuti okay, ndikana kuti nditenge step fa apolisi twangodya to mababu gamutu. Basi chete pa road block bola amene pasakadusa zitolera kuti ayambe kumusakasaka munthu kuti sakunziwa. Mwachisanzo, muzi munomo ma crew osachalo palibe apolisi amene akuwaziwa. Awaziwa olo kuti abwere kuno sangapeze. Sizingatheke, amene angapereke ndi ndani? Sizingatheke, even lokundipeza ndawo zoti ei muli nazo zachilendo. Sinakuwaziwa. Anthu amene Moti iyo chatata asiye ana amene ajawo asalimbane nawo, zaka zomwe zikubwerazi mulimbi chatha kuzavutanso. Kuti tundu mmene anthu ayankhuliratu, amwene aja ife timaziwa. Amwene aja ife timaziwa, iwo aja amalandira chizuzulo ndipo chimakondweresa kwambiri, chifukwa zimakhala ngati mbali imodzi yoti akonze machitidwe awo. Koma zimasiyana munthu ukamuzuzula pa chinthu choti sanalakwise. Maziwa zimene zomwe ndiye munthu amasankha kuti amene zili musakuti ndizipanga zinthu moteteza udindo wangawo. Ine ndiziteteza udindo wangawo. Ndikukuwuzani, tuli kutekolo B13, or ndisane B13 fa B13 inali crew yayikulu kwambiri. Isanati inali crew yayikulu. Tinene Red Bandana or Black Bandani. Tingotenga ana mu Black Bandani aja kuti amapanga anthu tikathamange pa town, ndikukuwuzani apa anthu mulira ng'we. Kulitu kubatulo mulimbi muja anthu sanaberedwepo. Kuti kamene amachulusa zoyankhula, angoyenda mu Land Rover basi chonje, angooneka mutu wokha hafu. We walowa mu Shoprite. We walowa musana, saponda doti. Ngochoka musana ali mgalimoto, kuchoka mgalimoto ali mmatailosi mu carpet. Wapita. Wakasamba shawa, ayi ayi gero chaikudia. Koma munthu amene akuziwa pampanje kuti amachoka kwawo wapansi kudusa BCA, kudusa Mtopo, akatulukira mpaka na Limbe. Inuyo muchite mbona anthu amene amba kumakwanisa panopo kumadusa mwantopa ngati njira yokatulukira mulimbi ya shortcut, ife kuti transport alibe, si zaka zake zomwezi. Zomwezi. Sizimatheka kuti munthu azidusa pa njira, munthu amatafusa maganizo kuti uzikadusa kuno kuno, unaona kuli njira. Apart from also mwatopa muno kumeveni mulimbi anthu amagwidwa masana ndikuma Kuno chifukwa kuti munthu saberedwa woti akudusa munsewu, sangwira ndikumubera. Izizi zomwe zimabedwa zija ndi zakuti zikubedwa tokha muti momuno, sanakatenge katundu wa munthu nake kwina kwake yani, akuberana mwantopali ano okhaokha. Ndawo akachoka ndikukagwira ntchito mmunda muja, iwe masana amatha kukugwira ndikupitisa malo opita mphepo, ndikukatenga zimene akufunazo ndikusiya choncho, ukakubweza. Anthu akuonanso. Ah, azidandaula nawenso chaniso iwo sono anthu amene akuti adye mese amadyera yomwe. Ana amasikini. Akwamva business, amakhala kuti ali ku business kwawo. Ndi iye waona kuti anayambira paja mmunda momuja. Ndi anaona kuti okay, atathana ndi anthu aja mmunda, anthu aja anabwerera mmakwawo mmakomo, kuteko pala anthu ena kuti ino amakhala mbisiyere, ena amakhala mwachiwere umu, ena kwa Nkhukuteni, Koma magona ena mtown. kwa Lilaka, koma usacha makona cha mtown anathamangisa mu town muja, ndi akwayendera mmakomo kuti atayamba kulephera kuba town, ayamba kumaso kuonesa cha manyumba pakhale discipline. Akhala achimwana aja discipline yabwinobwino, fa iwo achawo zambiri amaziwana. Amakumana kuchipani, amakhala kuthamangira limodzi. Amaziwana, ndiye pangakhati pamakhala ma issues okhuza kupepesana, amachita kuziwa kuti amene ndachitira mwa ndachemwali anga tikhala pasi tirani tiyankhulana. Koma zina